Wĩkwatyo mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vu twavika mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ngũmanyĩthye kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũnĩ 2 mwei wa 10 mwaka wa 2023. Karibu nĩ ũmanyĩthye twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua kũthingĩlĩĩla vata wa kũseũvw'a kwa kaunti nzaũ ya Mwingĩ. Mwandu Sylvia Kasanga kwenda silikalĩ nene ĩnenge kaunti maũthũkũmi mayo onthe. Ndongoi ya aka Makueni Rose Museo kwenda ũkunĩkĩli wa ũwau wa kanza wĩkwe mbeange. Na atandĩthya mbee wa 500 ma kũtũlũlya syĩndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ kũandamana. Vilingi wa maũvoo. Karibu yu nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Nengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengelelya. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Terry Mwende etwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩa nĩ kana Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua yu easya kana kĩtumi kĩnene kya kwĩthĩwa Mwingĩ ĩtaatw'ĩkĩthw'a kaunti nũndũ mũnene wa mĩao wa tene Amos Wako ndaatumbĩthya ĩsyĩtwa ya Mwingĩ ĩthangũnĩ ya silikalĩ kavinda kala watumbĩthasya Tharaka Nithi na Makueni. Ayumya mawoni make mbee wa nzama ya vamwe ya silikalĩ na ũlei, bipartisan talks, Kĩĩo nĩwasya kana ve vata Mwingĩ ĩkatw'ĩkĩthw'a kaunti nĩ kenda ene nthĩ makatetheka na maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma Mwingĩ. Seneta ũũ wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua ũneena mbee wa kamiti kaa kaũneenany'a nũtũlie mũtĩ ũla waĩ mũtai wa silikalĩ maũndũ makonetye mĩao wenda Attorney General wa tene Amos Wako kwa kĩla ũkũweta ta waĩ ũleelu wake kũlea kũtangaasa Mwingĩ ta kaunti kavindanĩ kala Makueni na kaunti ya Tharaka Nithi syeekĩiwe ĩthangũnĩ ya silikalĩ wenda The Kenya Gazette ta imwe katĩ wa ila syavaniwe kũtw'ĩkĩthw'a kaunti. That if you create Mwingi County, then other people will say, "Me too," you know, and will give their reasons. But you know, I am convinced, and my party leader has borne me out, that the reason why we don't have Mwingi County today is not because another person was given a county. It is because somebody slept on their job. The Attorney General did not gazette Mwingi County alongside Tharaka Nithi and Makueni. And on that account, now the people of Mwingi will continue to suffer injustice because of the mistake of one person. That's the way I look at it. Kĩĩo nĩwongela kana ene nthĩ ma kaunti ya Kitui ta maendee na ũthĩnĩka kĩmaendeeo kumana na kaunti ĩĩ kwĩthĩwa yĩ nene mũno vala ũkũweta ene nthĩ ta methĩĩtwe maithĩnĩka kumana na ĩkosa yĩĩ ya mũndũ ũmwe ya kũlea kũgazeti Mwingĩ ta kaunti. Work properly from there. No, no, no. That should have been the beginning of it. That it should evolve further to wards, to constituencies. And by extension, then this one county, this just one county in this country, Mwingi, that was denied a right by the mistake of one person. I will leave it to you to decide whether you want just to say they lost and they lost, then let them live with it, or you may want to correct that injustice on account of the fact that we all agree, and the AG Emeritus was here, as you've told me, he has confirmed that it is him that did not gazette Mwingi. I rest my case. Best interest of this country. You're a man I've seen who has received a lot of beating for being a stickler for the rule of law. Amos Wako na ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩwaelesya kana. I support. And in fact, way back in April 1992, I published a constitutional amendment to have that office plus two deputy governors. And as you know, during the national negotiations, which happened in 2007-8, again, we established that office. And as you also know, during the BBI process, mark you, the BBI was only challenged on procedure. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ene nzĩ o vamwe na ndongoi kĩsionĩ kya Mwingi methĩĩtwe makũlya Mũsumbĩ William Ruto avikie na kwĩanĩsya watho wake wa kũtilany'a kaunti ii ya Kitui no kenda vethwe na kaunti ilĩ, ĩla ya Kitui na kaunti nzaũ ya Mwingi. Na sisi kama viongozi wa eneo hili la Kitui, tunaambia Rais William Ruto, kama unataka kusikizwa na watu wa Ukambani, ni lazima uhakikishe kwamba ahadi yako ya kupatiana Mwingi County, uhakikishe hiyo ahadi umeitimiza. Hapo ni Committee ĩla ya dialogue, nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa, kaunti ya Mwingi mũtũnenge, mũkũtũnenge maũndũ ala angĩ ma Kenya, kaunti ya Mwingi mũtũnenge. Kĩtumi nĩ kwĩthĩa Kitui nĩ nene vyũ. Kitui nĩ nene kũte Central Province. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twa maũvoo meũkonĩa kaunti nĩ kana ũla ũnaĩ seneta mwolote Mwandu Sylvia Kasanga nĩwakwata mbau wasya wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio wa kũsukuma silikalĩ ĩtheesye maũthũkũmi onthe ma kaunti kĩ-katiba ta nzĩa ĩmwe ya kwaka silikalĩ sya kaunti. Kwĩanana na Mwandu Kasanga nĩ kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaĩle kwonany'a kĩvathũkany'o na silikalĩ mbĩtu ya Jubilee, na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ meũkonĩa kũlũlũmĩĩlya ũthũkũmi wa kaunti kwa kũĩkĩĩthya kĩ-katiba maũthũkũmi onthe ala maĩle ĩthĩwa matheeiwe nĩmanengwa kaunti vate kweteela o na vanini. Benjamin Mwaka na ngewa ĩno kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Kyumwanĩ kĩvĩtu, ũtongoi wa Azimio ũnaĩ kĩkalonĩ na mangavana ungu wa ngwatanĩo ĩĩ, na kwa wasya ũmwe metĩkĩlana silikalĩ nene nĩyaĩle kũnenga kaunti ũthasyo wa kũũngamĩa na kũtongoesya maũthũkũmi onthe ala kĩ-katiba mawetetwe nĩ ma silikalĩ sya mĩtiũko. Na yu ũla ũnaĩ seneta mwoloto na kyama kya Wiper, Mwandu Sylvia Kasanga, no kwata mbau mwoloto ũũ yĩana kwa yĩana. Silikalĩ ĩno nĩya promiseie Kenyans nĩ kũ devolve functions. Na nĩtweteele twone ma devolve functions isu syonthe. Na ananchi nenda nĩmũtavye. Mwana functions ithi iteo devolviwa. Nĩkyo kĩtumi menda mbesa syonthe syĩkale vaya national government. Kwoou twendeei kũkitĩa devolution. Devolution nĩkyo kĩndũ kĩseo kabisa. Ikweka ti devolution. Andũ amwe taitũ Ũkamba ona ndĩsĩ ũndũ twĩtha tũiweta, nũndũ twatw'ĩkie marginalized tene. Na nĩ devolution yu yendee ũtũtethya. Mbesa ila syũthi kwa county ititoetye, na twaĩle ĩthaa tũyũkitĩa saa syonthe wĩthĩe mbesa isu isyongelwa. Maseneta maitũ maĩle ĩtha mayuwa mbu on a daily basis, na magavana maitũ metĩtye mbesa isu syũkũtetheesya mwene nthĩ. Kwĩanana na Mwandu Sylvia Kasanga nĩ kana maũthũkũmi amwe ala silikalĩ nene ya Kenya Kwanza oyu yĩthĩĩtwe ĩyũngamĩa, ta waki wa nyũmba, kwaĩlya ũiiti, waki wa masoko, sekta ya kĩw'ũ, katĩ wa maũthũkũmi angĩ onthe nĩ ma silikalĩ sya kaunti na silikalĩ nene, kĩla yĩendee nĩ kũkinangĩa nthĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ii sya mĩtiũko, na mbunge ya Senate nĩyaĩle kũkua mbwa kũsiĩĩa ũthũkũmi o na ũmwe kĩ-katiba wa silikalĩ ii ũisyoka silikalĩnĩ ya katĩ. Nyie nĩtonya ya ananchi maitũ kana twĩkaavoye kana functions sya mandakĩtalĩ na sya health syĩsyoka national government. Kĩu ti kĩndũ kĩseo. Syaĩle ĩkala kwa county, lakini nĩtwaĩle kũkitĩa mbesa syũke. Nũndũ mbesa mbingĩ sya Ministry of Health syemee vuvu, vandũ va ũdevolve, syĩtheeye, syũke kwa mwananchi, syũke kwa silikalĩ ya ĩtheo, nĩ kana silikalĩ ya ĩtheo wĩthĩe nĩ kwĩvanga. Na kĩu nĩ kĩndũ twaĩle ũpush at all times. Tũikasye kana, you know, mandakĩtalĩ monthe masyoke national government. No. There's a way tũtonya kwĩorganize. Na already katiba kaitũ nĩkonie ũndũ twaĩle kwĩtha twĩ organize kwa maũndũ ma health. Na kĩla kĩthaa kĩ biggest problem, of course, nĩ there's not enough money, mbesa itiũtũmwa. Ila syaĩle itiũtũmwa kuma silikalĩ ya ĩũlũ kwa silikalĩ ya nthĩ. O na ũu wĩ o vo, nĩwakathĩĩe ĩtambya ya silikalĩ ya kwambĩĩsya mũvango wa kũandĩkĩthya athũkũmi ma ũiiti ndũanĩ, yaani CHPs. Vata kyumwanĩ kĩvĩtu, athũkũmi aa 100,000 mananengiwe mĩio ya ũthũkũmi tayarĩ kwambĩĩsya wĩa. Program silikalĩ ya ĩũlũ yambĩĩe ya community health workers nĩ kĩndũ kĩseo, na nĩ kĩndũ twaĩle kũ encourage mũno. Na nũseo nũndũ tene, tene, tene ĩvinda ya asũngũ mooka kũũ nĩkwethĩawa na extension service workers, ala methĩawa mo ma agriculture nĩvethĩawa mo ma health. Maenda around, maende, maisomethya andũ on maũndũ simple, ta how to keep, ũndũ iko yaku, ũndũ ũyĩ keep clean, mĩio wathambia, ũndũ ũkasyanĩkaa nza, you know, syĩndũ ta isu, malĩu ala twaĩle ũya, mawau ala twaĩle kwĩtha twĩsĩ ũvoo wamo, na syĩndũ ta isu. Kwoou nĩmenda ũtũnga program ĩsu, na nĩona nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na in fact, kĩndũ kĩla nĩnamentionĩie vandũ vangĩ no kwĩtha ndinaona kana community health workers ala program mekwambĩĩa yo yĩna syĩndũ sya maũndũ ma kĩakili. Nĩ hope kana vetha ala ataalamu ma mawau ma kĩakili. Lakini ĩ program yo mbene nĩ program nzeo mũno, na ta ananchi nĩtwaĩle ũsisya, nũndũ also no ĩkũete mawĩa. Ĩngĩ nĩwathingĩlwa na kũtw'ĩka silikalĩ ĩna mũvango wa kũalyũla kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF. Ene nthĩ meĩthĩwa masyaĩĩsye kwa vakuvĩ kwona kana mũvango ũũ na ũla ũkavingũa kwa ene nthĩ matukũ 20 ma mwei ũũ wa 10, mũthenya wa Mashujaa Day, kana nũĩthĩwa ũivanĩkĩwa na kwaĩla ungu wa silikalĩ ĩĩ imbya ya Kenya Kwanza. Ti yo ya mbee nthĩ ĩno yitũ tũlaunchĩte universal health care. Ti yo ya mbee. Na silikalĩ ĩla ĩngĩ o nayo nĩyeekie the same program na ma launch, na ya launchiwa kwa several counties, na yoka yetha na thĩna. Na thĩna ũla nĩsĩ waĩ vo nĩ kwĩtha silikalĩ ya ĩũlũ kwĩkĩa mbesa kwa UHC ĩnaetete thĩna mũno. Na kaingĩ nĩmũnaendaa sivitalĩ na cards syenyu sya NHIF, ũkethĩa ndũkwata matibabu. Na ũkw'a ta ene silikalĩ, no lasima tweteele twambe kwona. Tũmanenge mwanya, twone ũndũ plan yoo ĩkũthi. Na yambĩĩa, tũimĩsisya ũndũ yĩendee. Na wĩa witũ ti o kũ make sure kana ananchi nĩmakwata services. Kĩu nokyo tũkwenda. Wĩthĩe in the end mwananchi nĩwakwata services ila syaĩle. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũyuma Kĩtambasya tũthi kĩsoanĩ, mũsyĩ ũmwe kauntinĩ ya Mombasa nĩwenda aki ĩkwatĩkane kwa mwendwa woo Zakaria Kamala, na ũla wawetwa ta weekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisaa ma kũkitana na ũmamai ATPU kwa nzĩa ĩtekũeleeka na kwaa vala ĩtina wa kĩthito kyoo kya kũmũmantha mawetaa ta makwatie livoti kana nũneekĩiwe mbĩnĩ nthĩ ya Somalia. Mũsyĩ ũũ ũtongoiwe nĩ wokili wa Zakaria, Bwana Jared Magolo, nĩwaweta kana ekĩiwe mbĩnĩ matukũ 6 ma mwei mũvĩtu lelũnĩ wa Digo, mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala kũvikĩĩa yu ũtaĩsa kwonekana. Angelina Musee na livoti ĩno kuma Mombasa. Jared Magolo, na ũla nĩ loya mũsyĩ wa Zakaria Kamala, nũkũweta kana Zakaria ekiwe mbĩnĩ mweinĩ wa katano matukũ 5 nĩ maovisaa ma ATPU aikonw'a na syĩko sya ũthoosya wa syĩndũ sya kĩũmamai, vala wĩthĩĩtwe aivika kotinĩ kuma ĩvinda yĩu, vala walekisw'e na bondi ya silingi milioni 1, vala ũnaĩlĩte ũvika ĩngĩ kotinĩ matukũ 22 mweinĩ mũvĩtu wa kenda. He did not have a charge pending. What happened was that he was taken to Shanzu Court. First, they sought time to detain him, claiming that they were making investigations. Eventually, he was given bond. Since May, he's only going there, and their all explanation is that we are still investigating. They have not been able to get any evidence capable of charging anybody. But what they are alleging, from what we see in the affidavits, is that they suspect he may have bought some items from China and forwarded to Somalia. But certainly no evidence. That's why they cannot, and they have not been able to for 5 months, even to have a charge. And Kamala has been going to court every month and going to their office every week. Nũkũweta kana ĩtina wa kũlekywa kwa bondi aĩlĩte ũlivoti yake kwĩ maovisaa ma DCI, vala mũisyo walivotie matukũ 4 ma mwei wa kenda, na mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa kũvika mbee wa maovisaa aa, na ala nĩ matukũ 6 nĩyo wakwatĩĩwe lelũnĩ wa Digo vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, na kwa nzĩa itakũeleeka vala andũ ma mũsyĩ methĩĩtwe maimũmantha mate kũmũkwata, vala oyu mĩtũkĩ manakwatie livoti kana anakwatĩĩwe nthĩ ya Somalia. But unfortunately, over the weekend, starting from social media, reports appeared that he is in Somali, that he had been arrested in Somali, trying to join Al-Shabaab by Somali authorities. Since his arrest here in Mombasa was very clearly, all the hallmarks was of a police officers. It seems, therefore, that our good DCI officers handed over Kamal to Somali authorities. And it's now being reported that he is in Somali, arrested in Somali. A clear lie and, I believe, a breach of serious constitutional rights. Yusuf Sufi, na ũla nĩ mwendethi wa Zakaria, nĩwaweta kana eekĩiwe mbĩnĩ masaanĩ ma wĩoo ĩtina wa kuma wĩanĩ wake, vala ĩtina makwatie livoti kana anakwatiwe Somalia evithĩte, vala maelesya kana kĩĩ kyawetwa ti kya w'o, na kana eekĩiwe mbĩnĩ masaanĩ ma mũthenya kĩla mũndũ amwene na kwĩkĩwa ngalĩnĩ nĩ andũ ala makwĩsilĩlwa ta maovisaa ma volisi. Sisi tulikuwa naye kwa nyumba, alikuwa ametoka kazini saa 11, alishikwa pale Posta. Na CCTV camera kuonyesha kwamba akiwa anatekwa, anawekwa kwa gari, iko inaonyesha. Tulienda kupiga ripoti, kwa hivyo tunaomba serikali usaidizi, kwa sababu Kijana Zakaria inajulikana ni Mkenya mhalisi na amezaliwa hapa na amesomea hapa. Na tulimtafuta sana, juzi tu tulisikia kwamba ameonekana Somalia, na Somalia wanadai kwamba walimpata ndani ya nchi akiwa mfichoni, na alishikwa hapa hadharani daytime. Kwa hivyo Kavindanĩ kau, Khelif Khalifa, na ũla nĩ director wa ikundi ya Muhuri, nĩwaumanĩa vanene kĩko kya volisi kwĩkĩa mbĩnĩ ene nthĩ na kũtuma maa kwa nzĩa itakũeleeka. One thing we want to make it very clear as a human rights organization and defender of human rights and the constitution, processes of arresting a suspect, first of all, police officers must identify themselves and then giving the reason why you are arrested. Police, almost all the time, they don't practice this law. Now, what you are saying, if anybody is confronted by somebody who is not even wearing police uniform, and that person does not identify himself as a police officer with a badge and a number, I think people should start resisting. Mtu apige nduru kusema kwamba hawa ni majambazi. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tume kaunti 001 tũthi kaunti 017, ve na vata wa ũkunĩkĩli mbeange kwĩkwa kũthiana umo na kwongeleka kwa ũwau wa kanza katĩ wa Akenya, ũla nthĩnĩ wa myaka 5 mbĩtũku ũwaĩte Akenya aingĩ. Nĩ ũneeni wa ndongoi ya mwĩtũ kauntinĩ ya Makueni Mwandu, Rose Museu, na ũla aineena o ĩngĩ wenda Akenya kwĩthĩwa me metho na mĩkalĩle yoo na malĩu ala methĩĩtwe maitũmĩa, aiweta syĩndũ ii ta imwe syothotheete syĩko ii mbingĩ sya ũwau wa kanza. Kennedy Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Mwandu Rose Museu aineena nĩwaweta amwe ma malĩu ala mekũĩwa nĩ ene nthĩ na mĩkalĩle yoo takyo kĩtina kĩnene kya kwongeleka kwa ũwau na ikw'ũ sya kanza vaa nthĩ ya Kenya. Vayenda ũkunĩkĩli kwĩkwa kũthiana maũndũ ala ene nthĩ maĩle kwĩkony'a namo nĩ kana kwĩvathana na ũwau ũũ na kampeini sya kũkitana na ũwau ũũ kũtwaiwa isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. O na ndakĩtalĩ syĩvingũa center sya ũtũita, no ũseo makeka research nĩkĩ cancer ĩtheeie mbaka kũũ na tene kũyaĩ ũwau ũsu. Mbee nĩ mĩĩle, mĩkalĩle, mĩtindĩle nĩkwete cancer. Na cancer huyo itakuwa tajiri wala maskini, inapata mtu yoyote. Ĩũlũ wa kĩenda ene nthĩ kwĩthĩwa maivika masivitalĩnĩ kĩla ĩvinda kwĩka ũkunĩkĩli na kũthimwa ũwau ũla mavinda maingĩ wĩsaa ũmanyĩka ũminĩte kũũmĩsya ũwau kĩvathũkany'o. Na mũno amwaitũ ala methĩĩtwe maisumbũwa nĩ kanza ya nondo, amwaitũ ala wamenda kũendeea kwĩthĩwa me itui sya kwaka mĩsyĩ. Ũkũmbaũ wa mũndũ mũka ti kelele, ti ĩteta. Ndũtwĩna kũtw'ĩka ngũmbaũ ĩ nũndũ nĩumanganaa. Huyo ni ujinga. Ve ũkũmbaũ na ve ũpumbavu. Nĩwaelewa? Mũndũ mũka ngũmbaũ nũla wĩkaa maũndũ makaoneka. O na ũkethwa Ngai ndaakũjalia kũkwata mwana, eka kwĩkala wĩ na kyũa na andũ. Ĩa Ngai na asante na ngekalaa ngĩathima syana syene o nĩendete. Mwandu Rose Museo athana kũendeea kũkwata mbau amwaitũ aa nzikayonĩ syoo sya kwaĩlya mĩsyĩ yoo. Wĩto wakwa kwanza mũno nĩ vala ve aka. Aka, nenda ũneena nenyu. Tafadhali mjiunge pamoja, nione vile ambavyo nitaweza kuwafikia ili nikaweze kuwasaidia. Kĩla mũndũ mũka nĩwaĩle kwĩthwa ena tangi kwake mũsyĩ, nũndũ mũndũ mũka nĩ kĩw'ũ. Bila maji hatutaki kusikia kwamba hatuna maji. Mi naomba, najua nĩnthũkũmangĩte vaa mũno, lakini nĩngwenda nũke namũnenge matangi ma kĩw'ũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũke kaunti mũtũi nĩ kaunti namba 16. Atandĩthya thanthatũ ala matwaĩsyaa viasala wa kũtulũlya syĩndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ mekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma inspectorate ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kavindanĩ kala atandĩthya asu na ala nĩ mbee wa 500 metwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda kĩĩo kyoo kĩthukĩĩw'e nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ Mwandu Wavinya Ndeti, na aimamanthĩa vala makatwaĩsya ũtandĩthya woo ĩtina wa kwĩtha atandĩthya asu manalũngilw'e kũla manateeaa syĩndũ syoo nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na malea kwonw'a kũla makathooeasya syĩndũ syoo. Daniel Mwongela na kĩĩo kya atandĩthya asu ala nĩ hawkers. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kumya mwamũlo wa atandĩthya ala mateeaa ndee wa lelũ kana hawkers mavetwe. Kuanzia leo, gavana anasema, na kuanzia saa hii, kila mtu anauza kitu aingize ndani sokoni. Yu atandĩthya asu kĩla mũthenya methĩĩtwe maithyũũka mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ, maikũlya mone kũla maĩlĩte ũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo, vala kwĩ ũmũnthĩ malasimĩka ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo, ĩndĩ thanthatũ moo meekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma inspectorate me ngwatanĩo na ala ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩseng'ai naitũ nasakũie mama taitũ kwa vinya. Nĩseng'a nĩ kyaũ kĩthĩiwe? We kwani ko mũtongoi wa ngalĩko ĩmwe, na ngalĩko ĩmwe ti yake? Ĩla wasakũiwe atw'ĩke mũtongoi wa andũ onthe. Yu atandĩthya aa meelesya kana methĩĩtwe maithĩna mũno mateũtwaĩĩsya ũtandĩthya kuma ĩvindanĩ yu, vala methĩĩtwe maikũĩthw'a moonekela mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ, matekũelew'a kĩtumi kana kwonw'a vala maĩlĩte ũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũsu. Na nĩ kĩveti ndiwa, na nĩ na syana, nĩ na syana itano na nĩ na esũkũũa. Na nyie nĩnookie kũũ Masakũ myaka mingĩ. Na nĩthũkũmĩaa vaa Naivas ĩla nzaũ. Na nĩvo numasya mũkate wa kĩla mũthenya, na syana syakwa isomaa kwĩsĩla vu. Na ngavana ũla waĩ vo nĩwĩsĩ nĩndeaa vu. Na ndaanthulumu, nakwa ndyaamũthulumu. Nĩseng'ai naitũ nasakũie mama taitũ kwa vinya. Nĩseng'a nĩ kyaũ kĩthĩiwe? Tũtw'ĩkie tũthĩnie, twatw'ĩka twĩkomya syana na nzaa, twatw'ĩka tũyona kyaũ ya nyie takwa ĩvu yakwa yĩ mũongo. Nĩ loya ndĩ. Syĩndũ syakwa nĩ ngue syonthe vyũ, nĩnakuĩwe ĩkanzũ syathela. Na syana ila mũnaandĩkie nĩ syana ta ila sitũ tũsyaĩte. Syũka ũngima na kĩtimba nĩkĩ? Nakimiwe na kĩtimba nĩ mũndũũme aimbena syĩndũ syakwa kwa kanzũ. Nimechoka. Yu meenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩeke ũtũmĩa maovisaa ma inspectorate kũmanyamasya na kũmakũa mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ, nũndũ kũvikĩa vu mayaaĩsa kwonw'a kũla maĩlĩte ũtwaĩĩsya ũtandĩthya, na aingĩ moo nĩmaendee na ũnyamaa mũno, na syĩndũ syoo ikaendeea na ũthũka. Nĩkwĩthĩwa ĩla weetasya kura, eetĩasya streetinĩ. Kũu kwĩ mavuti asu, nĩmo weetasya kula. Yee, kanzũ onetha nĩmatũmĩtwe masisye andũ maikavange lelũ. Yo kove mwĩao wa Kenya ũkwasya ĩ, kanzũ ĩthulumu andũ. Methulumu andũ nĩkĩ? Aĩlĩte kũka na katavya mũndũ nesa, ĩvetange vaa, vetanga syĩndũ syaku. Na mũndũ akosa syĩndũ syake nesa nũndũ isyaloni, ingĩ nĩ matunda nĩmekwanangĩka, akavetanga syĩndũ syake. O na ũu wĩ o vo, ĩvindanĩ ya kumw'a kwa mwamũlo ũsu, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyathanĩte kana nĩkũmanthĩa atandĩthya vandũ va ũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo, ĩndĩ kũvikĩa vau vayaesa kwĩthĩwa na ũsũngĩo, o na kũtw'ĩka masyĩtwa moo nĩmaandĩkiwe. Haki yitũ nĩtũũmyenda kwa vinya, tũtavye twĩĩka ata, twony'e ithyĩ tũi na mathalaũ na tũiũkũvũthya. Twenda twony'e nũndũ vu nĩvo watwĩtĩasya kula, na wooka watwĩa nesa ki, nĩtwakwĩka nesa. Yu ũthũku umie va? No tũnengwa masaa ma kũta. Natha nĩkwakatĩthw'a tũikatĩthw'a, na tũinengwa masaa ma kũta. Tũinoie na nyie ndiĩw'a nzaa ndinengwa lĩu, na ndinengewa syana syakwa lĩu. Nyũmba ila tũkoma tũikoma nyũmba sya mbesa. Twĩwa tũi tũkeka ata, tũitonya kũya, nyie takwa nditonya kũtũsya syĩndũ. Nĩwa nĩke ata? Na nguo, matunda, mboga wanaweka mahali pamoja zote. Tafadhalini, tunauliza, don't we have right? Wakati wanarusha vitu zetu kwa gari na wakati wanakuja kunyakua hivyo, wanakuanga wametumwa, hatukatai, lakini wanafaa kujua sisi wenyewe tunatafutia watoto wetu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Aya, nĩweew'a atandĩthya asu mayasya o namo nĩ andũ maendee na kũmanthĩa mĩsyĩ yoo, na nĩweew'a aingĩ moo me na ũthatu. Nĩweew'a mũndũ mũka ũsu ũkwasya ateaa vaa nza wa Naivas, kana nookie esa ĩthĩa nĩwakimwa nĩ mũndũũme o syana sya mũika we. Na yu easya ena woo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaĩle ũsisya kĩu, na nĩkwatĩkana ũtongoi wa Masakũ ungu wa ngavana Wavinya Ndeti nũkwaĩlya maũndũ kwa atandĩthya asu ma kũsulũlya syĩndũ kana hawkers vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwa oyu, twendete ũthyũmũonĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩ na kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩ na wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya atongoi ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano kũya Matungulu kauntinĩ ya Masakũ nĩmathingĩlĩla kana mayĩsa ũtĩsya wendi woo wa kũvanda mĩũnda yoo ĩla methĩĩtwe maithesya na kũĩma. Maineena matongoew'e nĩ ũla ũkwatĩte ovisaa mũnene ngwatanĩonĩ ĩno Mũtũnga Masakũ, nĩmaweta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũtũngĩwa mĩũnda yoo na kũta kana matambya ala mosete kũvikĩĩa vau maĩlĩte ũtethya ene nthĩ kwĩsĩla kũvanda mĩũnda ĩno na kũkitana na nzaa na ĩngĩ kũseũvya mawĩa mĩũndanĩ yoo. Moni Mũtĩsya na livoti ĩsu ya Wendano Matuu. Ĩno nĩyo mĩũnda ĩla amemba aya methĩĩtwe maithesya, no kana mavikĩe na ũmĩvanda ĩvindanĩ ya mbua, maiweta kana mo maatĩĩte mĩao. Ũla wĩna thĩna aĩlĩte kũatĩĩa mĩtalatala ya kĩ-mĩao kũmaveta mĩũndanĩ yoo. Vate kũmaveta mĩũndanĩ yoo vate kĩtumi, maendaa kĩsionĩ we ndaĩa. Na nĩenda ũmwĩa atĩ within the law, mĩũnda ĩsu nĩ yitũ, ti shareholders, na mũndũ ũla wĩna thĩna tĩyĩma kũu, eyumĩlye na ithi kotinĩ. Na asikalĩ ala mũũtũmĩwa kũkũna syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩkũlyei mũnene wenyu ena ĩthangũ yĩva kana ena uhakikisho mwaũ kĩla mwĩkwĩka it's not against the law. Kĩla ngwenda ũmũtavya nĩ kana Wendano no ĩvandiwe. Ĩnaĩmiwe no ĩvandiwe. Either it will make, ikiwa itafanya the president to come asimamie ikipandwa, that will happen. Because that is our right. Na vai kĩndũ ona kĩmwe kĩmũsiĩĩa kũvanda. Ona mĩao ona yĩva, vai kyo, vai yo. Ona vai, nũndũ mũũnda ũsu ti wa koti na ti wa volisi. Mũũnda ũsu nĩ wa shareholders and it's a private property. Maweta kana ve ala methĩĩtwe maitũmĩwa kũmasiĩĩa kũvanda, na yu maikwenda kwanangĩwa ĩvinda yĩla meambĩĩa ũvanda kyumwanĩ kĩĩ. Na wendi woo mũnene nĩ kũtũmĩa mbua ĩla yeteeletwe nesa, na yĩthĩwe ĩ unĩko kana ũtethyo kwoo vamwe na mĩũnda yoo. Kũlya silikalĩ ĩsu mũendee na ũtũkita, ambai kũekana naitũ tũvande. Ambai kũekana naitũ tũvande, tũkwate mbesa na tũĩme, tũsũvĩe mĩũnda yitũ. Ũla ũtesaa wĩsethĩa ndamĩteekya ĩngĩ. Tweteele makoani asu mũwetaa tũtamesĩ, asu ma directors, ithyĩ members, tũyĩsĩ kũndũ kwĩ makoani. Ma directors imo mesĩ kũla kwĩ makoani, na imo mavingĩiwe kwĩmbwa makinya mũũndanĩ. Ithyĩ members, twĩ mũũndanĩ kĩlũmyo na kwĩmbwa twĩvo, twaĩle kwĩmbwa twĩvo saa ila syaĩle. Kwoou nenda kwasya, at least, Wendano, Ngai nũtũtetheesye na tũkavika vala tũvikĩte. Nĩkwĩthwa kwĩ na lĩu, mbua mbingĩ, na tienda ũ utilize mbua ĩsu, nĩ kana nao wĩsa ĩthĩa nao nĩ tweethĩwa na lĩu mwingĩ. Kwoou members ala mũĩmĩte, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea mũno nũndũ nĩ kũtheu, na nĩmũnakũnie wĩa mwingĩ. You used your money, you used your labor, na mweyĩima na mĩũnda. Wia woo mũnene nĩ kana ngalama nene ĩla matũmĩĩte ndyaĩlĩte kwanangĩka nthĩnĩ wa ĩvinda yĩla methĩĩtwe maithesya mĩũndanĩ yoo, na kĩlĩo kyoo nĩ kũendeea na ũseũvya mawĩa kwoo na kwĩya mũika isionĩ syoo na kũndũ kũla kũngĩ. Tũvũa tũiĩma mĩũndanĩ yitũ. Yu tũyũmanya ĩ, nĩ mũngĩkĩ kana nĩ kyaũ, na yu nĩvo tũnaisye tũnaũngamie na kĩndete, na tũnasya kana nĩ mĩũnda yitũ nĩtũkũĩma, na Ngai nũtũtongoesye na ĩtũĩmie. Yu tũtielye kũvanda, na ĩvo tũkwasya ũu mwew'a aneeni ala maneena mbee wakwa, tũilea kũvanda, nũndũ mbesa ila yitũ twanangĩte vu mĩũndanĩ ĩsu, kũkĩlĩa busi, kũĩmĩthya na matinga, o na mavĩvw'a, tũisyoka na ĩtina nĩtũũvanda. Nĩtĩkũnĩte wĩa mwingĩ mũũndanĩ witũ wa wendano kuma twosa ũsukani. Ala mesĩlaa ku kana atũi ma Matuu wendano nĩmonete kũthũkũmĩtwe. We have created more than 3,000 jobs up to date. Nĩnĩnonie iveti ninakuie ngũ vyũ, o na angĩ manakuaa ngũ makaiũta, which is good for the community. Na yu mĩũnda nĩnatheie vyũ. We spent close to 30 million nũndũ wa kũ prepare mĩũnda ĩsu. Na kĩla kĩũnzaanĩsya nĩ andũ amwe mataaĩsaa mũka. Mũndũ wĩtawa Stephen Ndambuki Mũli, na OCS wa Ndũnyũ, na OCPD wa Malaa. Mũyaaĩsaa mũka mũkamanya kana mĩũnda ĩsu nĩ ya ene. Kwoou nĩasya, mĩũnda ĩsu yaĩmiwe no ĩvandiwe, na vai mũndũ ũũngamya kũvanda. Kĩeleelonĩ kyoo kĩnene kya kũvanda nĩ kũmina nzaa na mathĩna maingĩ ma kĩũkwati. Maikũlya ala mate na mĩũnda kana ianda isionĩ ithi mevetange mĩũndanĩ yoo na kũmanenge mwanya kũtwaĩĩsya maũndũ moo na mũuo. Kũvika vau tũvikĩte, nĩtwonete Ngai e mũĩkĩĩkĩku, nũndũ nĩtĩĩmĩte kũkathea, kĩla kĩtialĩte nĩ kũvanda, na tũĩkĩĩte kana wakana no tũvandie, nũndũ silikalĩ nĩtwathĩte mbeũ, no tũminie nzaa ĩla yĩ Ũkambanĩ. Kwoou tenda ũtavya silikalĩ tũmĩe atĩĩ, silikalĩ mũi na mĩũnda yĩ vau, thũkũmai mawĩa ala mwaandĩkiwe, na mũyuma mĩũndanĩ ya aĩmi. Tienda kũĩma, tiole nzaa ĩla yĩ Kangundo, na nzaa ĩla yĩ Matũngũlũ yonthe. Na ĩla andũ mamina kũĩma, mavũna, o na mbesa ikethĩawa mũvukonĩ. Kwoou nĩenda asya atĩĩ, wakana umai, aka umai mũkuĩte twondo na ivanga, na mũyuma tũmũke tũvande. Wakana, members onthe twĩtĩkei vau, tũũngamĩe members ala onthe tũvande mbeũ sitũ. Ũka na mboso, ũka na kĩla kyaku ĩvangĩte kũvanda. Memba, ndũkatate ũtelemw'a ĩ mũndũ. Wakana tũkomanĩe vuvu, tũikaĩa ngavana witũ Wavinya, ũla waasya mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ. Nĩtwĩsĩ twaĩma nesa, na vau nĩnĩsĩ twĩ aĩmi aseo ma kũkũ. Nĩtwĩsĩ tũumya mbesa, na nĩsiũtethya mwananchi, ona ti ithyĩ tũũtethya twĩ ithyoka, syĩtethya mwananchi, ona president mwene aendee na kũkita ũkya wa nzaa. Kwoou tũilea kũĩma. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ maũndũ meũkonia mbua nĩ kana mũthembi wa parish ya Makima kaũntĩnĩ ya Embu, Nicholas Makau, nĩwakũlya ene nthĩ mavande mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko, na mũno mũno kavindanĩ kaa tũendete mbuanĩ. Makau aneena kavinda kala watongoesya ngwatanĩo ya aũme ma Katoleki, Catholic Men Association, CMA, ma parish ĩno ya Makima nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Makima, Philip Nzangi, na ũla nĩ memba wa ngwatanĩo ĩno ya CMA. Ben Mũsaũ nũvikie kw'o na atũmbanĩsya ĩ livoti. Father Nicholas Makau, na ũla nĩwe mũthembi mũnene wa ĩkanisa ya Katoleki parish ya Makima, nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ maĩkĩĩthye nĩmavanda mĩtĩ nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũkitana na mawalyũku ma ũvĩndũku wa nzeve. Nachukua fursa hii kwanza kushukuru wanaume wetu wa kanisa Catholic hapa na marafiki zetu wa makanisa mengine kwa kuitikia wito huu na kuona mpango huu tunapoanza msimu na mwezi huu wa umishonari, tuweze kuanza kwa kupanda miti, na imekuwa ni siku ya kwanza. Father Nicholas aineena kavindanĩ kala etongoetye ngwatanĩo ya aũme ma kanisa wa Katoleki parish ĩno, kana CMA, ĩsesonĩ ya kũvanda mĩtĩ ĩsu. Katika upandaji huu wa miti, hasa katika njia ya kipekee pia, nasi tunajibu ama kuitika wito wa Baba Mtakatifu Francisco, ambaye amesema kwamba ameandika barua moja ama kitabu maelezo, Laudato Si, ambapo ni njia moja ya kuendelea kushukuru Mungu kwa hali yake ya uumbaji, na akaumba mazingira ikiwa yako na urafiki na binadamu. Na kama vile mheshimiwa alivyosema, kila mmoja kwa njia moja au nyingine amechangia katika kuharibu mazingira kwa kukata miti, amekata kwa njia labda inamfurahisha yake mwenyewe, lakini tunaona jinsi yanavyoendelea. Kuna ukame umeanza kutokea, kuna vita dhidi ya binadamu na wanyama kwa sababu mazingira yameharibiwa, mahali wanapopata makao hawapati tena. Nake MCA wa wadi ĩno ya Makima, Philip Nzangi, na ũla nĩ ũmwe wa ngwatanĩo ĩno, nĩwamathuthya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmavanda mĩtĩ kĩla ĩvinda. Tumeamua kusherehekea mwezi huu wa Mashinari kwa njia ya kupanda miti. Sisi wote hapa tumehusika kwa njia moja au nyingine kuharibu mazingira. Mimi kama MCA wa hapa, ninakiri ya kwamba kwa njia moja au nyingine, mzazi wangu, babangu mzazi amewahi kukata miti akichoma makaa kwa ajili ya kunisomesha. Mimi mwenyewe nikiwa MCA nimehusika kufungua mabarabara. Wakati unafungua barabara mpya, unachoharibu zaidi ni kung'oa miti na ni kuharibu mazingira. Kwa hivyo, mimi mwenyewe nimeamua kuparticipate kibinafsi na hata katika ofisi yangu kujaribu tena kusaidia yale mazingira ambayo kwa njia moja au nyingine pia nimehusika. Na wito wetu kwa wote ambao ni Wakenya na walimwengu wote ni kwamba sote tuwajibike na tukubali ya kwamba wakati ulipokuwa unajenga nyumba yako ambayo unaishi, uling'oa mti. Na kwa hiyo, kwa njia hiyo pia uliweza kuharibu mazingira. Kwa njia nyingine nyingi, kwa njia zile nyingi ambazo umeweza kuhusika katika kuharibu mazingira, tukubali ya kwamba ni kazi yetu pia tujaribu kurudisha mazingira vile yalivyokuwa. Na ndipo Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kuma isionĩ sya Ũthinĩ, Ũiĩnĩ na Ĩthingu ila syĩ mũtitũnĩ Ngelanĩ, na ala kwa ĩvinda ĩasa methĩĩtwe manyamaĩte nĩ mũo wa kĩw'ũ, nĩmekaĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ ĩseũvye ndovoi ĩla yĩ vakuvĩ na kanisa wa AIC mũtitũnĩ, nĩ kana ene nthĩ ma isio isu makwate kĩw'ũ. Kwĩanana na ũmwe wa ene nthĩ aa, nĩ kana methĩĩtwe mailasimĩka kũtambũka kwa mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ, na mavinda maingĩ mailasimĩka kũthooa kĩw'ũ kĩu kwa mbesa mbingĩ. Nĩ mwĩkali wa ndũa ya Ũthinĩ, na Ũthinĩ twatonyeiwe borehole ĩla yĩ AIC mũtitũnĩ, na kĩw'ũ kyu nĩkyakosie andũ ala maĩ matonya ũsupplywa kĩw'ũ kyukyu maitonya, nũndũ kĩw'ũ kĩu kĩyalĩsw'a matanginĩ ĩũlũ ũndũ ala me vaasa matonya kũvikĩwa nĩ kĩw'ũ. Kwoou tũkekĩwa kĩw'ũ kyu piping, twĩthwa twatetheka mũno, ala me vaasanga ũkesa ĩthĩa nĩmakwata, nĩmavikĩwa nĩ kĩw'ũ nesa. Yaĩlĩte ona ĩkĩsya andũ ma Kasaĩnĩ, Ĩthingũ, mũtitũnĩ, ndũa ta inya, itano, na andũ meĩtha matetheka. Methĩĩtwe mailasimĩka kũuta kĩw'ũ borehole ĩla yĩ va mũtitũnĩ, Mũtitũnĩ Market, na ĩngĩ yĩ St James, na Ĩthingũ, vala ve borehole ĩla yeekĩiwe solar. Na ĩngĩ nĩtũtonya ũkũlya ũvoo wa borehole ĩĩ yitũ, tĩke kana ĩtĩetewe solar, ũkesa ĩthĩa yambĩĩsya kũpambiĩwa. Tũi na thĩna wa kwasya sitima wĩe mũno, sitima ndũnesa ĩvwa, lakini ĩla solar, twetha na solar throughout, tũketha tũtonya ũtava kĩw'ũ. Silingi 5, ĩtũngi kya lita 20. Na ve ũngĩ o ũtavikĩĩa kũkũ silingi isu 5 sya ũuta kĩw'ũ. Ĩla tweekĩwa borehole ĩsu solar, tũkethaa tũiuta kĩw'ũ kyu mana tũte kũĩva. Nĩ keka nĩvatonyeka, nĩmatonya ũtũetee solar ĩsu, tũkekĩwa vaaya AIC mũtitũnĩ kenda kĩw'ũ tũkambĩĩsya kũuta o mana vate ndĩvi. Mũka wa mũnini wa President Mũtavany'a Dorcas Rigathi yu endekethya kĩla wodi vaa Kenya yĩthĩwe na kĩsese kya kũlũnga mĩtuo ya andũ ala maemeiwe nĩ ndawa sya kũmila. Aineenea kauntinĩ ya Nyeri kwĩ ĩyoo, Dorcas nĩwaisye kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na nzovi nĩkũnĩte vanene makili ma ene nthĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta ũkwati. Bwana Yesu asifiwe, kanisa. Praise the name of I've been at the rehab center for 3 months at Timau Rehabilitation Center, where we were funded by Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi. We have said, for the 3 months we have spent there, we have learned that alcoholism is a disease. Myself, I have been into alcoholism for more than 10 years. I'm an economist graduate, and I've been to several companies, but I've been fired in two companies due to alcoholism. She actually salvaged my life because I started drinking beer since 1997. And it has been a blame game to every person because I felt I was doing the right thing, but later on I realized that actually it was a disease. Nimekuwa mlevi na ulevi umenisababishia hasara kubwa nikisoma. Nilikuwa na shida sana kwa masomo, hivi kwamba pia ningeacha kusoma. Pia ulevi umenipeleka jela, jela tano haswa, na nashukuru Mungu kuwa hapa na Birthing is an event, but motherhood is a process. It is where you have to take care of your child and go with them. And that is why I came with them today, so that I can just worship and they also see what I do. Because that is my calling. I come to church, I'm a pastor, and so I told them, all of them, they follow me, we come and we worship together. That's why they are here. I can only thank God. I tell you, sometimes I'm overwhelmed because what came first, if you had seen them, and many of you may have seen them, and what God has done this, we can't take credit. I think it is a miracle to me. And I'm thinking if we start to do the same across the country, I think it is the appointed time for the boy child now to turn around and pursue their destiny. And this is what I think we should be doing. Everyone who is listening to me across the country, if you can just get just one and try to do something about it, this Kenya will be a better place for all of us, and our sons will start to rise again, and their stars will shine again. Nĩmakũlw'a kũtũmĩa ũtũĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o ũndũ vaĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya amũika kana Youth Fund, Fatima Barayan, na ũla waneenea kauntinĩ ya Mombasa nthĩnĩ wa mawonany'o ma ũtũĩka kana Pwani Innovation Week, ala mambĩĩsya ũmũnthĩ nginya matukũ 6 mwei ũũ wa 10. Barayan ĩngĩ nĩwenda amũika kusũĩsya ilovia sya kĩnandũ kya amũika na kĩla ũkũweta kana ivathĩtwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩ amũika kwĩyĩuna. Hii Pwani Innovation Week itatuwezesha kuwawezesha vijana mbalimbali ambao wana ubunifu ama uzinduzi wa bidhaa tofauti ama upande wa teknolojia, na kupitia hivyo tutaweza kuwawezesha kama vile Youth Fund kwa kuwapatia pesa ya kuweza kutimiza ndoto zao, na kutimiza hizi ndoto itaweza kusaidia serikali yetu kwa sababu itatengeneza nafasi za kazi kwa vijana wengi, na kutoka kwa yule aliyezindua na pia kwa wale wengine, na ndio maana tumejumuika hapa na mashirika tofauti. Kwa hivyo we are excited and we can't wait to see vijana wakifanya ile pitching, tusikize ideas zao na pia tuweze kuwakosoa na kuwasaidia na tuwasupport kutimiza malengo yao. Kwa hivyo wewe ukiwa uko na idea yako na umekuja hapa, ujitokeze uweze kujieleza, ndio pale tuweze kuwasaidia kupitia mashirika mbalimbali in terms of funding, ili pia wao waweze kufanya nini? Kufanya hiyo biashara ama huo uzinduzi na kujitengenezea nafasi za kazi. Mimi napenda kusema kutengeza nafasi za kazi kwa sababu it is one of the government's agenda. We want in the next 5 years to create 5 million jobs. Na kama Youth Fund, jukumu letu ni ku-unleash hizi potentials za vijana. We help you to create your job opportunities, not to give you. Sisi tumekuja hapa kutafuta networking kwa sababu watu wengi sisi hawatujui, na sisi tumekuja hapa watu watujue sisi ni kina nani. Pia ni challenge pia tuwapa mayouth wale ambao wamekaa majumbani, pia wanakaa magogoni, wamemaliza university, wasema hakuna kazi ya kufanya. Kazi ziko nyingi za kufanya ambazo zawasaidia hawa community zetu ama jamii zetu kule majumbani, kule mtaani, ambao wahitaji pia sisi kufanyia biashara, kuwauzia na sisi tupate kujiendeleza kimaisha. Vijana wasikae barazani, wasikate tamaa, wasitumiwe na wanasiasa, wajaribu kubuni vitu ambao utasaidia jamii katika maisha yao pia na familia zao. Wasikae mabarazani ama kutumia mihadharati kwa sababu ya stress, hata hawana kazi, kazi ziko nyingi. Sisi pia Na ĩndĩ syĩthĩwa ndatĩka 45 sya maũvoo, na ndiumaala nĩ kana ve ĩthaũ yambĩĩa oyu, yambĩĩa mwendonĩ wa saa 4 oyu ĩtilĩkĩte ndatĩka 15. Fulham na Chelsea nĩ 0-0 nthĩnĩ wa kĩwanza kya Craven Cottage. Kũu ĩthaũ ĩsu nĩ vathei kwa vathei kwa oyu. Twĩkwatĩ kana Chelsea nĩmeũsinda kana no masindwe nengĩ. Aya, na ndiumaala maũtũmani elĩ oka. Ve mũndũ ũkwasya nĩ Kate kuma Katine. Katine ĩkũya Tala. City ya Masakũ nĩyambĩĩe maweku. Aha, syo akũlĩtĩte ĩkũlyo. Na ĩndĩ ũngĩ akasya, Ngavana Wavinya, sisya kĩu Akamba manewe mĩũnda yoo, nĩkĩ Akamba meũthĩna na nĩmakũsakũie? Nĩ James Kyalo kuma Mwea Kaiti. Aneeneela ngewa ya kũya kũndũ kwĩtawa Matuu Wendano. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea kwĩtha watambany'a nakwa nginya twavika mũthya. Mũvea wĩ mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi. Evo Terry Mwende nũndũ wa kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane ila ingĩ tweekĩwa yĩĩ kwa oyu tiwa nesa, na ndikwendeea kĩũyoo kya kwaĩla. Koma nesa.